Ekki verður hægt að skima ferðamenn sem koma til landsins og halda landamærunum opnum, fari hjúkrunarfræðingar í verkfall eftir tvær vikur eins og stefnir í. Tugir þúsunda komu saman í Washington í gærkvöld en mótmælin eru þau fjölmennustu frá dauða George Floyd. Þau voru mestu friðsum og Bandaríkjaforseti sagði í dag að þjóðvarliðið yfirgæfi höfuðborgin. Boðuð verðhækkun í einu matvörubúð Skútustaðahrepps til viðbótar við erfiðleika vegna COVID blaut tuska í andlit íbúa, segir sveitarstjórinn. Hann man ekki eftir mývetningum í að breið. Ekki hægt að endurnýja Íslandsbankahúsið á Kirkjusandi eins og Reykjavíkurborg hafði vonað, heldur verður að rífa það. Það svo miklaf að slökkviliðsmenn fá ekki leyfi til að æfa í það. Sjómannadagurinn var með óvenjulegu sniði vegna samkomutakmarkana og hátíðarhöldum víða stillt í hóf. Vestmanneyingar ráðfærðu sig við almannavarnanefnd og gerðu eins mikið og mátti gera. Gott kvöld. Boðað verkfall hjúkrunarfræðinga gæti haft áhrif á opnun landsins. Óvíst hvort undanþága fáist fyrir hjúkrunarfræðinga sem skima fyrir veirunni á landamærunum. Hjúkrunarfræðingar fara að óbreyttu í ótímabundið verkfall 22. júní, viku, eftir að opna á landamærin. Já, það okkur mikið áhyggjuefni af því að við erum að horfa á þessar fyrstu tvær vikur sem svona tilrauna verkefni að sjá hvernig það gengur og svona sníða af alla vankanta. Þannig að ef við fáum verkfall í mitt það tímabil, þá sé ég ekki alveg hvernig þetta á að geta gengið upp. Við erum í það mikið að hjúkrunarfræðingum í þessu verkefni og bæði að stýra verkefninu og halda utan það. Þannig að ég sé ekki að við náum að halda þessu opni ef að það verkfalli verður. Ragnheiður í undirbúningshópum opnun landamæranna. Hún segir að það verði erfitt að manna verkefnið með öðrum en hjúkrunarfræðingum. Var hægt að biðja undanþágur fyrir þetta verkefni? Við munum að sjálfsögðu gera það, en það ekkert í höfn að við fáum þær undanþágur. Við erum með lítið að undanþágum eins og heilsugæslustöðunum, við erum með einn yfirmann á hverju stöð sem fær undanþágu. Ragnheiður hvetur samningsaðila til að semja sem fyrst. Það óvænt að segja að það sé allt í hnút í kjaradeilu hjúkrunarfræðinga og ríkisins. Ríkissáttasemjari hefur boðað til fundar í deilunni hér eftir hádegi á morgun, en enn deilt launin. Hjúkrunarfræðingar felldu nýverið kjarasamning við ríkið og vilja hærri grunnlaun. Formaður samninganefndar ríkisins sagði í fréttum okkar fyrir helgi að þau hefðu teygt sig eins langt og hægt væri í átt að kröfum hjúkrunarfræðinga. Stemt að því að opna landamærin eftir viku. Farþegum ber skylda til að fylla út forskráningarform á covid.is áður en þeir koma með helstu persónuupplýsingum og dvalarstað. Það eiga allir farþegar að forskrá sig, þannig að það mikill undirbúningur í því að forrita það allt saman. Og síðan bara verið útbúa þessa bása eða sem sýnatöku bása út á Keflavík sem hefur verið áætlað að vera 10 stykki til að byrja með allavega. Þannig að það að hanna það og koma því fyrir og smíða og byggja og laga og þannig að það mjög margt sem þarf að ganga upp. Og næst þetta fyrir 15. Já, við getum ekkit annað en bara verið bjartsýn, reynum hvað við getum. Mótmælendur komu saman í stórborgum allan heim í dag til að mótmæla lögreglu ofbeldi og kynþáttahatri. Fjölmennustu mótmælin til þessa voru í Washingtonborg í gærkvöld en útgöngubanni hefur verið aflétt bæði New York og Philadelphia. Mótmæli vegna dauða George Floyd hafa nú staðið í tæpar tvær vikur í flestum stórborgum Bandaríkjanna en fjölmennustu mótmælin til þessa voru í Washingtonborg í gær. Það er að þar við nokkrir tugir þúsunda komið saman en búist var við alltaf 200.000. Mótmælin voru friðsum og tímaríkti hálfgerð karnival stemming í borginni. Something is very broken and my fellow Americans are being shot for no reason that other than that their skin is darker than mine and it's got to stop. Trump Bandaríkjaforseti fyrirskipaði í dag þjóðvarliðinu að yfirgefa höfuðborgina. 500 hermenn hafa einnig verið til taks í Washington og hervagnar sést á götunum en þeir eru nú flestir á förum. The last thing we want to do is commit active duty soldiers in our cities. Only at the absolute last resort. Only in the most extreme conditions. Those conditions are not here in Washington DC. That's why you're going home. Lögregluofbeldi og kynþáttahatri var mótmælt víða í Evrópu í dag. Í Lundúnum komu á annað þúsund manns saman við bandaríska sendiráðið og lögðu áherslu á að breytinga væri þörf víðar en í Bandaríkjunum.
Í Bristol rifu mótmælendur niður styttu af Edward Colston, þrælasala frá 18. öld sem hefur lengi verið umdeilt. I feel like we think that because we're not as openly racist as America is that we are innocent. We are not. Our education system has a lot of institutionalized racism and we need to learn our true history, we need to learn about colonialism, we need to understand that you know there are a lot of deep rooted issues in the UK and understand our history. Koronaveiru faraldurinn virðist ekki ofarlega í huga fólks en yfirvöld í fjölda Evrópuríki hafa varað mótmælendur við fjölmennum samkomum því þar geti veiran náð flugi á ný. It increases the risk of the spread of this virus. So I would urge people to make their argument and I will support you in making that argument but please don't spread this virus which has already done so much damage and which we're starting to get under control. Og það var líka mótmælt hér á Íslandi. Áður höfðu verið haldin samstöðu mótmæli á Ísafirði og í Reykjavík, en í dag var komið að Akureyri. Nokkur hundruð manns komu saman á Ráðhústorginu eftir hádegi og margir báru skilti með áletrunum til stuðnings baráttu þeldökkra í Bandaríkjunum. Mótmælendur þögðu í 8 mínútur og 46 sekúndur, jafn lengi og lögreglumaðurinn Derek Chauvin hélt hnénu að hálsi George Floyd í Minneapolis og varð honum þannig að bana. Þá las Dori Levitt Baldinsson frá New Jersey upp langan lista af nöfnum svarts fólks sem látist hefur á völdum lögreglu vestanhafs undanfarin áratug. Michelle Cousseau, Laquan McDonald, George Mann, Tanisha Anderson, Akai Gurley, Tamir Rice, Romaine Brimson, Jerome Reed, Matthew Ajibade, Breonna Taylor, George Floyd. That took an awfully long time. Hvít blóðkorn úr þremur Íslendingum voru flutt utan í gærkvöld. Þeir verða notu til þess að búa til mótefni fyrir koronaveirunni. Þótt ekki fara mikið fyrir blóðkornum, þá þurfti enga þóttu undir þau, enda hver mínúta dýrmætt því þau verða að koma sem fyrst í kjöraðarstæður á rannsóknarstofu á vesturströnd Kanada. Þótt hann gerði stuttan stans á Reykjavíkurflugvelli í gærkvöld. Kári Stefánsson, forstjóri íslenskara erfðagreiningar, fékk hugmyndina því að nota hvít blóðkorn úr fólki sem var lítið veikt af COVID-19 en mældist samt með mjög mikið mótefni. Eitt þessara hálfgerðu ofurmenna í þessu tilliti var til dæmis bara með væga einkenni í fáa daga og náði sér fljótt. Í rannsókninni verður reynt að einangra úr þessum hvítu blóðkornum þau blóðkort sem afvopna veiruna, sagði Kári í sjónvarpsfréttum í gærkvöld. Þessi ofurgen yrðu svo notuð til að framleiða fleiri sem síðan væri hægt að gefa COVID-sjúklingum. Rannsóknastofan í Kanada þegar byrjuð að rannsaka blóð úr þremur öðrum Íslendingum og gengur mjög vel og segist Kári ekki myndi verða hissa á því að fyrir lok þessa árs yrðu komin einhver mótefni sem virka. Verðhækkanir eru boðaðar í einu matvörubúðinni í Mývasveit eftir að nafninar var breytt. Sveitastjóri Skútustaðahrepp segir þetta blauta tusku í andlitið í samfélagi sem eigi fullt í fangi með að bregðast við fækkun ferðamann. Eina matvöruverslun Mývetninga er í Reykjahlíð. Samkaup reka hana undir merkjum krambúðarinnar. Hún hétt áður kjörbúðin en nafninu var nýverið breytt og samhliða því voru boðaðar verðhækkanir. Þær leggjast illa í heimamenn. Með þessum gjörningi að fara úr kjörbúð í krambúð þá segja þeir vera að þessi vera að hækka vöruverð hér að meðaltalið 7,7%. Þetta náttúrulega blaut tuska framan í þetta samfélag hérna í Mývatnssveit vegna þess að hér erum við að glíma við mikla erfiðleika eftir COVID-faraldurinn. Hér stefnir í 30% atvinnuleysi og fá þetta ofan í það alls saman eru gríðaleg vonbrigði. Gunnar Egill Sigurðsson, framkvæmdastjóri Verslunarsvið Samkaupa, segir í skriflegu svari til fréttastofu að rekstrarmódel krambúðarinnar henti til að mæta þeirri eftirspurn sem sé til staðar og reyna að hafa upp í fyrir sér tekjutap þegar ferðamanna nýtur ekki við. Samkaup reka verslanir undir merkjum Netto, krambúðarinnar, kjörbúðarinnar og Samkaupa. Fyrir tveimur árum var verslunin í Mývatnssveit breytt úr Samkaupum í kjörbúðina. Þá lækkaði verðið 20% að sögn Þorsteins. Breytingin nú sé skref til baka. Þorsteinn segir að rökstuðningurinn haldi ekki vatni. Hann var sá að það náttúrulega munu ekki útlandi ferðamenn koma og þarlegandi viljaði þá að Íslendingarnir sé að borga herra verð fyrir vöruna sem eru mjög sérstök rök
Rökið fyrir því að fara í kjörbúðuna á sínum tíma var til að koma til móts við heimamenn, fyrst og fremst, Íslendingana líka. Eru þið búið reiðir? Já, ég nú búin að vera sveitarstjóri hérna í 4 ár og er nú bráðum að láta störfum, en ég man ekki eftir öðru eins máli sem hefur vakið jafn mikil viðbrögð hjá sveitungum mínum hérna. Þeir eru mjög reiðir yfir þessu og ég skil það bara mjög vel. Og Þorsteinn sér fyrir sér að breytingar verði á verslunarháttum Mývetninga í framtíðinni. Það hefur verið áhugi annar aðila að koma hérna inn á markaðinn. Því að þegar hér er allt komið að fullt aftur í ferðaþjónustunni, þá held ég nú þetta sé nú gullnáma fyrir þessa þjónustuaðila. Mikið og erfitt hreinsunarstarf er framundan í Síberíu vegna 20.000 tonna olíuleka. Olían lak úr tanki við orkuverinar í síberísku borginni Norilsk í síðustu viku. Hún hefur dreifst hratt svæðið og talið er að það taki mörg ár og jafnvel áratugi að jafna sig. Olían hefur þegar náð í ár sem renna í norður Ísaf, en sumar þeirra urðu rauðleitar vegna mengunar. Pútín Rússlandsforseti lýst yfir neyðarástandi í vikunni og sagðist verulega ósáttur við viðbrögð stjórnenda orkuversins. Rannsóknir hafi nú því hvað fór úrskeiðis og eitt starfsmaður versins er í haldi. Framlög ríkisins til Suðurnesja er ekki takt við íbúaþróun. Fólki finnst að því ekki fá þá þjónustu sem það á rétt á frá sveitarfélaginu. Margir leita á höfuðborgarsvæðið eftir heilbrigðisþjónustu. Landsmönnum fjölgaði 12% frá 2013 til 2019. Íbúafjöldi á Norðurlandi, Vestra og Vestfjörðum stóð nánast í stað. Lítilsháttar fjölgun varð á Austurlandi og Norðurlandi eystra. Á Vesturlandi fjölgaði 8%, tæp 13% á höfuðborgarsvæðinu og 18% á Suðurlandi, en langmest fjölgaði íbúum á Suðurnesjum eða 31%. Suðurnesjamönnum hefur því fjölgað langt umfram þá 1% fjölgun á ári sem ríkið miðar við í áætlunum sínum. Þannig við sjáum að það myndaðist þannig að töluverð hérna bil á milli fjárlaganna sem við þurftum á að halda og það sem við fengum svo. Þetta hefur áhrif á ýmsa þjónustu í sveitarfélaginu. Framlög til almennrar löggæslu haldast ekki í hendur við íbúa þróun og Suðurnes fá lægst framlag á hvern íbúa til heilsugæslu. Þetta hefur bara þannig áhrif að fólk hefur ekki upplifað að fá þessa þjónustu á svæðinu sem það finnst eiga rétt á. Við getum alveg séð það á því að það eru til dæmis 3000 af íbúum á Suðurnesjum sem eru skráður á heilsugæslustöður á höfuðborgarsvæðinu. Sem segir okkur það að fólk er þá að leita á eitthvað annað til að fá sína þjónustu. Í öðrum aðgerðarpakka ríkisstjórnarinnar sem kynntur var í lok apríl voru veittar 250 milljónir króna í atvinnu uppbyggingu, menntun og fleira á Suðurnesjum vegna efnahagsástandsins. Við erum auðvitað með 30% atvinnuleysi hérna á Suðurnesjum. Þannig ég ætla nú kannski ekki að segja að þetta sé make og break í þeirri umræðu. Þetta vigtar allt en þetta er kannski, við hefum kannski viljað sjá stærri hérna og meiri verkefni fara stað hjá okkur, en því miður held ég þetta ástand sé ekki að klárast í næstu viku. Við vitum það þó að ferðaþjónustuna á Suðurnesjum hefur skapað 42% atvinnutekjum. Og ef við tökum það í burtu hérna á þessu svæði, þá bara sjá það allir að þetta er hérna, mikið högt fyrir okkur. Sjómannadagurinn var haldinn hátíðlegur í dag, en þó með lágstemdar á móti. Þótt minna væri viðhaft var þó ekki sleppt að heiðra aldna sægarpa og minnast látinu sjómann. Venjulega mikið húllum hægjum all land á sjómannadaginn, en í ár var minna dýrðir vegna samkomutakmarkana. En menn letu þó ekki hjá líða að halda upp á daginn, þótt minna tilstand væri. Víða voru sjómannamessur, gengið var fylltu liði að minnismerkjum druknaða og horna sjómenn, eins og í Hnífsdal, og einnig á Ísafirði og á fleiri stöðum þar sem sjómennsk og útvegur eru lykilþáttur í bæjarlífinu. Á Árbæjarsafni var sérstök dagskrá í tilefni dagsins, meðal annars var sýnt hvernig á að vaska saltfisk og sjómannalög ómuð úr þandri nikkunni. Hátíðahöldin voru líklega umfangsmest þetta árið í Vestmanneyjum, enda sagði formaður sjómannadagsráðs Vestmanneyja í hádegisfréttum að það þætti skrítið ef ekki væri haldið upp á daginn þar. Í Eyjum var fundað með almannavarnanefnd í tæka tíð og gengi úr skugga hvað mætti og hvað mætti ekki og síðan dagskráin skipulögð í samræmi við það. Í gær var koddaslægur og kappróður og verðlaun veitt fyrir það í dag á í hátíðadagskrá á Stakkagerðistúni. Þar voru aldnir sægarpar heiðræðir og karlakór Vestmanneyja söng. Til Reykjavíkur. Hús Íslandsbanka við Kirkjusand er gjörónýtt og verður rifið. Mikil mygla er milli klæðningar og steypu.
Myglan finnst 2 cm hið minnsta inn í öllum útveggjum hússins. Reykjavíkurborg vildi kanna möguleikann á því að lagfæra húsið en nú 4 árum síðar ljóst að það svarar ekki kostnaði. Íslandsbanki flutti höfuðstöðva sína frá Kirkjusandi fyrir tæpum 4 árum. Rakaskemmdir og mygla fannst í húsinu öllu og nokkrir starfsmenn Íslandsbanka glíma enn við eftirköst veikinda vegna þess. 4 starfsmenn þurftu að hætta að vinna hjá bankanum vegna heilsubrests og eru enn óvinnufærir. Slökkvilið og sérsveit hefur neitað leyfi til æfinga í húsinu því það heilsuspillandi. Íslandsbanki vildi rífa húsið og hefja framkvæmdir frá grunni á reitnum en borgin vildi láta laga húsið. Húsið einfaldlega ónýtt. Það það illa farið af myglu, bæði milli klæðninga og steypu en líka bara steypan sjálf. Þannig að það ekki réttlætanlegt að haldi húsið. Þannig að það þurfum að gera eitthvað nýtt og það hugmyndaleit í gangi. Þannig að við viljum fá sem fjölbreyttastar hugmyndir íbúabyggð og atvinnubyggð í bland. Valið verður úr tillögum hugmyndasamkeppni arkitekta sem nú stendur yfir í haust. Gert ráð fyrir 100 til 150 íbúðum á reitnum og 1/4 þeirra verður félagslegar íbúðir. Vonast til að framkvæmdir geti hafist eftir ár. Á reitnum verður 1 bílastæði á hverja 50 fermetra atvinnuhúsnæðis og 1 bílastæði á hverja 120 fermetra íbúðahúsnæðis. Ágreiningur fjölda bílastæði á hverja íbúð á reitnum hefur einnig tafið ferlið. Það okkar markmið að fækka bílastæðum. Það í raun og veru öflugasta verkfæri sem sveitarfélög hafa til þess að breyta ferðavenjum og taka stáfi loftslagsvandan. Þannig að það mikið atriði fyrir okkur að fækka bílastæðum. Þeir sem að starfa hér á daginn nýti bílastæðin á daginn og svo koma íbúan í seinni partinn og nýti það á bílastæðin. En það líka hugmyndum að endurbyggja húsið sem að þarf að rífa, gamla Íslandsbankahúsið, í upprunalegri mynd einhvers staðar á reitnum og það sjálfsögðu hentar afar vel undir einhvers konar atvinnu eða menningarstarfsemi. Vonast til að framkvæmdir á reitnum geti hafist innan árs. 60 brimbrettakappi lést í dag eftir að hvítháfur réðst á hann undan ströndum Nýja Suður Wales í Ástralíu. Maðurinn var með félögum sínum og brimbretti skammt sunnan við borgina Brisbane. Háfurinn réðst á hann og beit á hann fótinn en félögum hans tókst að koma honum í land þar sem hann var úrskurðaður látinn. Háfurinn hélt til á svæðinu stund en hvítháfar sjást reglulega við austurströnd Ástralíu þetta leiti árs. Þetta þriðja dauðsfallið af þessu tagi Ástralíu í ár en enginn lést í fyrra eftir árásir hvítháfa. Að öllu meinlausari dýrum, skúvöndum á Mývatni hefur nú fækkað mikið í fyrsta skipti eftir áratug og fjölgun. Skúvönd hefur verið stærsti andastofnin á vatninu síðustu ár. Öðrum tegundum hefur einnig fækkað. Helsta ástæðin fæðuskortur og að ungar komast ekki á legg. Allt frá árinu 1974 hefur náttúrurannsóknastöðin við Mývatn haldið utan fuglatalningu á Mývatni og nágrenni þess til að kanna stöðu einstakra tegunda og lífríkisins í heild. Talið tvisvar á ári og í vikunni komu niðurstöður fyrri talningar ársins í ljós. Helstu niðurstöðnar eru kannski þær að það mikil fækkun á öndum og þá aðalega skúfan sem hefur verið lang mest af mjög lengi. Hún hefur verið að færa sig upp á skaftið undanfarin 50-60 ár á mjög vatni og núna henni í fyrsta skipta fækka verulega aftur. Samkvæmt talningu ársins eru nú 5.000 skúvendur við vatnið en voru hátt í 10.000 fyrir 3 árum. Öðrum tegundum hefur einnig verið að fækka undanfarin ár eins og straumönd, flórgoða og toppönd. Sú fækkun heldur áfram og má fyrst og fremst rekja hana til fæðuskorts en hornsíli aðal fæða þeirra. Það komast ekki ungar núna árum saman, til dæmis hjá straumöndinni, hún hefur ekki komið upp nánast engum ungum í nokkur ár og þá fækkar mjög í stofninum sjálfsögðu vegna þess að hann endur nýja sig ekki. Og það sama að gerast núna hjá toppönd líka. Þetta ekki svona augljós merki hlýnun, þetta eru merki fæðubreytingar í vatninu, það fækkar ákveðnum átutegundum og öðrum að fjölga á móti. Erfitt sé að segja með vissu hvort ástæðan sé náttúruleg sveifla og hvað sé hægt að gera, því að breytingarnar geti átt sér stað á vetrastöðum farfuglana. Helstu áhyggjurnar nú séu afdrif straumandarinnar. Hún kemur ekki bungum þrátt fyrir að laxa og sé hennar aðal búsvæði á Íslandi og í Evrópu þess vegna þess að straumöndin lifir bara á Íslandi af Evrópulöndunum. Við vitum að rykmýi að fækka í Laxá og við erum ekki hugmynd hvers vegna það og rykmýi er undirstöðu fæða fyrir litla straumandrunga. Með hækkandi sól og minnkandi hættu og kórunuveirusmiti eru langþyrstir Evrópubúar farnir að safnast saman á ný á kaffihúsum alla álfu.
En þarf þú að fara að öllu með gát og varast ómikla nánd. Kráareigandi í Pamplóna og Norður Spáni hefur gripið til þess ráðs að ráða vélmenni til þess að ganga beina á meðal gesta. Vélmennið sem heitir Alexia færir gestum drykki, sækir tóm glös og diska og spjallar jafnvel við gesti og ganga. Queremos quitarle un poco de hierro a esta pandemia, que la gente se divierta, que venga, que le pida una cerveza a un robot, se haga una foto, la suba a las redes y se vaya con una experiencia divertida, en vez de como nos vamos todos a casa, que parece que estamos deprimidos, ¿no? Og þá að veðri. Það gengur í suðaustan kalda eða strekking með rigningu, fyrst suðvestanlands í kvöld og verður vætusamt á morgun sunnan og vestan til. Lengst af þurrt norðaustanlands en væntam á lítilsáttar vætu þar seinnipartinn. Milt í veðri og hlýjast verður á norður og austurlandi, þar sem hiti verður á víða á bilinu 15 til 18 stig. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum og það Kristjana Arnarsdóttir sem sér íþróttafréttir kvöldsins. Fyrsta strandblaksmóti sumarsins lauk helgina og var mótið það fjölmennasta frá upphafi. Leikmenn þýsku úrvalsdeildarinnar í fótbolta sýndu samstöðu með baráttunni gegn kynþáttafordómum í leikjum helgarinnar. Og við kíkjum á æfingu hjá Íslandsmeisturum Vals í fótbolta en Íslandsmót kvenna hefst á föstudaginn og eftirvæntingin hjá leikmönnum mikil. Og þá skulum við rifja upp helstu fréttir þessa fréttina. Ekki verður hægt að skima ferðamenn sem koma til landsins og halda landamærunum opnum fari hjúkrunarfræðingar í verkfall eftir tvær vikur eins og stefnir í. Tugir þúsunda komu saman í Washington í gærkvöld en mótmælin eru þau fjölmennustu frá dauða George Floyd. Þau voru að mestu friðsum og Bandaríkjaforseti gaf það út í dag að þjóðvarðliðið yfirgæfi höfuðborgina. Boðið verðhækkun í einu matvörubúð Skútustaðahrepps til viðbótar við erfiðleika vegna COVID blaut tuska í andlit íbúa, segir sveitarstjórinn. Hann man ekki eftir nývetningum hjá breiðum. Ekki er hægt að endurnýja Íslandsbankahúsið á Kirkjusandi eins og Reykjavíkurborg hafði vonað, heldur verður að rífa það. Það svo miklað að slökkviliðsmenn fá ekki leyfi til að æfi því. Sjómannadagurinn var með óvenjulegu sniði í dag vegna samkomutakmarkana og hátíðarhöldum víðast stillt í hóf. Vestmanneyingar ráðfærðu sig við almannavarnanefnd og gerðu eins mikið og mátti gera. Næstu frétti verða sagðar í útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúf.is er uppfærður allan sólarhringin. Við minnum á að einnig hægt að horfa á þennan fréttatíma sem og annað fræðslu og skemmtiefni í rúf appinu. Þessum fréttatíma lokið. Takk fyrir samfylgdinn helgina. Verið sæl. Á rúf í kvöld. Jarðtengdur, ekkandi rafi, gekk berfættur þvert yfir Ísland til að sýna fram á mikilvægi jarðtengingar.